Shongza kapi kasang 32. Ningkhami oko kasā. Kazalangna oko chi ikishirthing eina ngasan khuining khani tangkhai, aratna khuining akha tangkhai, kala kachui khuining akha tangkhai da sākhui. Kala ana chiwui alung ayar sinā kachangna eina heirora. Kala sinā kachangna eina heikhuida, kuimuida akhamong sāsanga. Kala ana chithek matili sināwui akhui mati heikhuida, arap akhashong khani, kala lākashong khani da sāsangkhui. Kala ana ikishirthing eina thingphān sākhuilaga sinā eina ngamithai kala ngavā khavai thingphān chi ningkhami okowui arap lākharipta akhui chili ruisanghai. Kala ana lukhamashan pumkhong chi sinā kachangna eina sākhui. Khuining khani tangkhai sānga, kala khuining akha tangkhai paka. Kala ana sinā eina shaokhuilaga cherubim khani sākhuida lukhamashan pumkhongwui ayar lākharipli hai. Cherub akhana ayar akatangli, kala cherub akhavana ayar lākhavākwui akatangli, kala lukhamashan pumkhongli asā akha sāda sāshana. Cherubimbing chi asā akha sāda sāshana. Cherubim khani chiwui angachāng harkālaga lukhamashan pumkhongli kahar khamda mai ngarei ngasuna. Kala lukhamashan pumkhong shong cherubimwui mai ngareivai. Table kasā. Ana table la ikishirthing eina sākhui, asan khuining khani, aratna khuining kha, kala kachui khuining akha tangkhai. Kala ana chi kashenga sinā kachangna eina romithai, kala akhamong sinā kachangna eina heikhuida sāsanga. Kala ana kuimureida akon pāng mayarikha sāsanga. Kala chi sinā eina heikhuida akonli kuimureida khuisanga. Ana sinā eina akhui mati heikhuilaga aphei mati achithek matili sāshana. Thingphān ruisangda table chi ngavā khavai akhuibing chi akon lemchungli panshana. Ana ngavā khavai thingphān chi ikishirthing eina sālaga sinā ngamithai. Kala ana table tungli haiki kaji khorkhongbing, nganamkaphā yur sangkhavai, kala khongphei khongphāngbing, kala rishak shirei heikhavai khokthi khoram ana sinā kachangna eina sākhuisera. Thaomeishon kasā. Kala thaomeishonla sinā kachangna eina sākhui. Rungkhavai apheila, athingla, shaokhanālaga sākhui. Chiwui tengkotla, athingla, kala awonla asā akha sāngasaka. Kala chiwui aphang tharuk, thaomeishonwui eina lākashong kathum, kala lākashong kathumda shoka. Athingla awonla kālaga almond thāda tengkot kathum aphang akhali kai, kala athingla awonla kālaga almond thāda tengkot kathum aphang akhali kai, chithāda thaomeishonwui eina aphang tharuk shokngasaka. Thaomeishon chili almond thāda tengkot mati semkhui. Chiwui athingla awonla saikora kai. Aphang tharuk chi angawor kathum sāda, angawor kachivawui eina athing avuvu shokngasaka. Chiwui athingbing kala chiwui aphangbing asā akha sāngasakta sinā kachangna eina shaokhuida sākhui. Kala ana thaomeishon chili tengkotnao thāda thaomei shini, kala khanit khavai eina akhongla sinā kachangna eina sākhui. Ana khorkhongbing saikora sinā talent akha eina sākhui. Nganamkaphā hanphut kasā. kaphā rikta khavai acacia thing eina hanphut sākhui. Chiwui asan aret khuining kharipa, kala asan khuining khanina, kala chiwui angachibing akha sāda sāshana. Ana chiwui atung arapbing uimaida, kala angachibinglila sinā eina rommathai, kala uimaida sinā heiunga. Kala sinā khui khanini heikhuida arap khaniwui akom azingli hanphut mavā khavai thingphān ruisangda mai ngarengsungda semsanga. Kala ana thingphānla acacia thing eina sālaga chili sinā rommathai. Naokhavai thao eina anganam thao kasem. Ana kathara naokhavai thaola semkhui. Kala khangachā kasema mina kasā thāda mathingrik nganam kaphā semkhui.